Hello everyone, Mising réngam, lékoda sé ríksuku ngo silo, nolum appíngém ngokké views bar, subscriber appíngém ngo silo, lékoda ríksudungku sé 15 October longé so, sé 15 October so ngolukké Koli dolu so, 16 October longédém, Takam Mising Porin Kébang onan longédém, kangkanopé botta pangné meeting ko motéla, yumé function ko itéla, Riyan Raj mé goktung odo, odok Riyan Raj mé gokgela Britishika aru Rajiv Noro bulu kémpiné singer gogla ngolu bottéropé kébasém batung odok silo, part 1 ém lango sé video sém bonaidung kapila émyémílo ngolu decoration ém ka bonaitun aru silo, first karjosuchi silo first, okay, dudinia karjosuchi dung sé dudinia karjosuchi silo, 15 October aru next yampok longédém ngolu 16 October dém party, 16 October dok légapé ngolu oko oko decoration garden kapé kangkandém édíko motun édém ngo supak kangkolo lendung odokké sé ngolukké dolung sokké, sé ngokké bontié odokké ngolu appíngé, supak sé ngoluk dolung sok member, sísang member odokké bulumsin invite gelam ngolu lékopé gípé émla lennadung odokké supak ngolu lennébong odokké olo, okelo stage lottalo ngolu kangkanopé ríksulangpé émla lugelam, aru ngo video sém end mapé katel dutoka silokké, kangkan kangkan konéngém sin ngo dekaipé émla mayé, odokké views bar appíngé kalíksumílo, sé koné so sin kalíksumílo, comment box bo comment koi bilang, odok léduk agom dém ngolu luposulangkupé, thank you, odokké kalu tongok video sém sa. Final sé, 15 October, sé okai so lotta so, sé lotta so ajok lengkan bitoka. Sé lotta so ngo píngal dubong, odokké supak sé, yampokké aru siyum ko yumado, kura sipéné, okai member officer dubong ajoko, bulum ajok lengkan pening la lengkan biteka ajoko. Sé bulu siyum ké, okai kar debo. Sé kura sipén member kar debo sé, odokké, dress dém kinduné sé buluké, kura sipéné, bulu je dress costume gal dung, sé costume sé oko costume. Kindu. Sé okai nila. Nila. Blue color na? Sé blue color sinum, nolu kura siyé pon? Kura siyé. Nila gan kira diyé. Odokké sé nila gan kira sé, appíng sé kura sipéné, odokké siyum ké sé, buluk kura team debo sé. Sé 51 TMPK Bhalen longé, odok ríkdum ríkkola, Ansiri Koli dolung Bhatak kébalok, gergurki sé Dukatris nong LP school so sé, turon debong, sé, okai sé kumríksula dung, aipé alangka, odok, sédung kumríksudung, sé ngolukké turon odok kele stage adang supak ngajako gel kapé émna sesta yé.